तेरी महिमा होवे सदा। तू है प्रभु हमारा खुदा। हम गाए हो, हम गाए होसन्ना। तू राजाओं का है राजा। हमारा खुदा। समान को प्यार पिता। प्यारे पिता, तूने हमसे इतना प्यार किया, हमें पापों से छुड़ाने को अपने बेटे को कुर्बान किया। प्यारे पिता, प्यारे पिता, तूने हमसे इतना प्यार किया, हमें पापों से छुड़ाने कुर्बान किया। यीशु मसीह, यीशु मसीह, तेरे जैसा है कोई नहीं, तेरे चरणों में झुके आसमां और महिमा गाए ज़मीं। Hallelujah. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Kiman bi bhal ase. Jisu bhal ase. Hallelujah. Thank you, Lord. Jisu bhal ase. Jisu bhal ase. Bhal ase moi ke. Jisu bhal ase. Jisu bhal ase. Jisu bhal ase. Bhal ase moi ke. Aru Jisu koise, "Parmeshwar Baba, taikhan ke maaf kuri dibi, kile koile taikhan najane taikhan ki kuri ase." Hallelujah. Hallelujah. Etu ki koi ase koile, jetia Prabhu Jisu apni aru ami laga pap tu tai cross te tai thaka time te, jitia, aru etu kile koi ase, ki Baba, tahan ki kori ase? Baba Isor koi ase, na, Parmeshwar Baba Isor koi ase, tahan ki kori ase, najane. Hoile bi, tahan laga pap khan ke maaf kori dibi. Kile koile sabi, juntu manu khan tu Jisu ke cross te marai dise, jun manu Isor ke nengta kori dise, jun manu Isor ke sorom khilai ase, jun manu Isor ke boja marise. Hallelujah. Jun manu Jisu ke pura mari mari taike cross te marai dise. To takhan to najane to, hoile bi Jisu para ki koi ase? Baba, takhan najane, takhan ke maaf kori dibi na. Hallelujah. Ite, mane, ite New Testament te moi dikhibo pare, Jisu maaf kori dia laga. Aru apuni Isaiah chapter 53 verse 12 te sai kole, tate pai jabo na. Jitia Jisu ke takhan to, kile, itu la symbol na, itu dikhibo pare. Itu Isaiah chapter 53 verse 12 te, itu moi pora nisina. Moi apna Bible apni piche dikhibo paribo, hoile bi apni likhi dibi na. Hallelujah. Mane ki koi ase koile, sabi, jitia Prabhu Jisu ke manu khan to cross te taike marai dise. Hoile bi sabi, aji aru aji apuni, aji mohan jodi imagine korise koile, jodi mohan bhabana korise koile, mohan life to, kobole, aji, jodi suppose jodi mohan Prabhu Jisu tai juntu dukh uthaise, jodi aji apuni aru aji jodi ami dukh uthaise koile, aji apuni aru aji ami lobole par nohoi to. Hallelujah. Buji ase na? Aji apuni aru aji ami etu lobole noparibo. Hoile bi Prabhu Jisu sabi, tai kiman bi dukh uthaise. Hallelujah. Kiman bi apuni aru ami karne sabi, tai laga jiban tu tai di dise. Ei Prabhu Jisu, hoile bi Isor laga ekta kotha mohan bishi dhyan para mohan dikhibo pare. Tai ki koi ase, Baba, tai khan najane, tai khan ke maaf kori dibi na. Same thing, aji bi, aji apuni aru aji ami bi na. Jinika Prabhu Jisu, tai cross te thaka time te, tai khan ke maaf kori dise. Aji apuni aru aji ami bi na, mohan laga dushman ke maaf koribo lage. Amen. Etu koi na ase, jun apuni ke diktar di ase, jun apuni ke biya kotha koi ase, tai khan ke nije pray koribi, tai khan ke maaf kori dibi, Bible koi na ase. Hallelujah. Aji apuni aru aji ami, jinika Prabhu Jisu pura sansar laga pap tu tai loi loise cross te. Hallelujah. Bible ki koi na ase, tai mar kha karne apuni aru aji ami changa hoi kena ase. Hallelujah. Etu apuni kiman manu etu biswas kore? Hallelujah. Sob manu biswas kore to. Kile Jisu mar kha karne apuni aru ami tu changa hoi ase. Amen. Aji apuni aru ami tu aji completely bhal hoi jai ase. Hallelujah. Mohan bi etu dunia thaka time te manu apuni ke, kunba apuni, apuni laga biya kotha koi dise, nohole kunba apuni laga saman loi loise, nohole kunba apuni ke marai dise, nohole kunba apuni laga kiba ki kori dise. Hoile mohan to ki koribo bole, choto moto galti para mohan pahori napare na. 1 saal tak, 2 saal tak, 3 saal tak, ketiaba 20 saal tak bi mohan napahore na. Mohan ketiaba koi na, moi to tai ke maaf kori dise, hoile tai ki korise, etu moi pahori napare. Mohan enia hoi jai mohan to, hoile tai ke jodi apuni maaf korise koile, pahori jabi, like, mohan to pura pahoribo lage na. Kile mohan Isor to na, ena nohoi to. Mohan Isor to manu nisina nohoi. Isor to tai pahori jai na. Tai sabi mohan galti korise, Isor logot jodi mohan mafi mage, tai pura pahori jai. Tai yad nokore na. Hallelujah. Sabi mohan jodi pencil te, jodi pen para kiba, pencil para book te kiba likhise koile, to rubber para mohan biswas korile ki hoi jai? Pura musi jai to na, hoi na? Hallelujah. Hallelujah. Pen para apuni likhise koile apuni musi nohoi to. Apuni iman pen para likhi kena ena korise koile dagi thakibo. Hoile bi pencil para apuni likhise koile aru etu ke rubber para apuni misabi aru tai libi jai na. Hallelujah. Hoile moi etu kiya koi ase koile mohan Isor to manu nisina nohoi. Manu to sal sal bhar manu khan laga galti khan ke mane buki na rakhibo na, etu memory card nisina na, jinika mohan laga dimag te mohan pura yad kori thake, jinika mohan memory card te gana thake, sob thake to, message thake, video thake, hoile bi mohan laga memory te etu nisina hobo nalage. Oi, bhal khan te mohan yad hobo lage, hoile bi biya khan te mohan phot pahori jabo lage. Hallelujah. Sob manu buji ase na? Yes. Hallelujah. Manu sob hallelujah kobo naki? Hallelujah. Hallelujah. Sob kobo naki? Jisu bhal ase. Jisu bhal ase. Hodai din. Hodai din. Jisu bhal ase. Jisu bhal ase. Nai bi nai, gorom thakibo pare, hoile bi olop patient kuribi de. Hallelujah. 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 Sob manu khushi ase na? Same thing, jinika Prabhu Jisu pura sansar laga pap tu tai cross te loise na, aru tai koise, "Baba, takhan najane." Jodi takhan je janise koile takhan Jisu ke maribo thaka nai to, ulta ahi kena tai laga theng osor ahi kena puja koribo thakise. Jodi janise koile Jisu tu hosa ase, Jisu tu Prabhu ase, takhan najana nimite Jisu ke sabi cross te lagai kena marai dise. Jodi apuni aru ami jodi etu morise koile, mohan to etu lobo napare to. Etu mohan nimite to bisi bhari ase. Etu Prabhu Jisu sabi. Khali, tai khali kobo de khali Dimapur te khali Naga manu khan nimite Jisu to mara nai to. Hallelujah. Sob jati karne Jisu to marise. Sob bhasha karne Jisu to marise. Hallelujah. Ite moikhan straight dikhibo pare. To na, sob te bi alak manu ase na. Kala para loi kena, boga para loi kena, na, kata para loi kena, lamba para loi kena, patla para loi kena, mota para loi kena, sob bhasha la manu hi ase. Hoile bi Jisu to sob karne tai marise to. Khali Naga manu khan nimite mara nai to, khali Sema manu khan nimite mara nai to, khali ami Oriya manu khan nimite mara nai to. Hoile bi sob jati karne marise. Hindu hobo pare, Musalman hobo pare, ki bi dunia te jati ase, ki bi dunia te ekdam ki bi koribo pare. Hallelujah. Sob nimite Prabhu Jisu tai laga jiban te dikhi ase to. Hallelujah. Khali ami ekela nohoi to, nimite nohoi to. Khali etu Jerusalem nimite nohoi to. Khali London, America nimite nohoi to. Jisu Krista to sob karne tai laga jiban te dikhi ase. Hallelujah. Hallelujah. To jenika Jisu para tai apni ke maaf kori dia nisina, aji apni aru aji ami bi aji ek dusra ke maaf koribo lage. Mane ek dusra logote moikhan milibo lage. Jisu Krista thaka time te osor te bi duita manu thakise, aru besi manu thakise. Tate ekdum leader khan bi sai thakise, Jisu mara time te. Aru khushi pai thakise, taki maja pai thakise. Lekin Jisu koi ase, "Baba, takhan najane na, takhan maaf kori dibi." First etu ase, second moikhan sabo de. Moikhan satta point ase sabo de, Jisu Krista thaka time te de. Hallelujah. Apni mon dikena sabi de. Aru Isor laga kotha para apni aji besi bless hobo ase. Aru second ki ase koile, Luke chapter 23 verse 43 te na. Etia apni khan Bible apni sabo pare. Luke, sorry, Luke chapter 23 verse 43 ase. Etu ki koi ase? Aru tai koise, Jisu para ami apni ke koi ase, aji apni ami logote sorgo laga bagan te, means paradise, sorgo laga lok, sorgo laga jaga te apni thakibo ase. Mane, jetia second ase de, Jisu cross thaka time te tai koa laga. Jetia Jisu cross te thakise, tai laga osor te ekta, duita biya manu thakise. Ekta right te, ekta left te. Apni Luke 23 verse etu laga, etu chapter porise koile apni pura pai jabo. Duijon chor manu thakise. Ekjon to right te, ekjon to left te. Hallelujah. To ekjon para Jisu ke koise, mane Jisu ke mane besi sorom khilai kena, besi ekdom biya para koi na, apni jodi Isor laga bacha ase koile, jodi apni nijor ke bachabi aru moikhan ke bachabi. Tai Jisu ke mane sorom khilai kena, manu osor te aro Jisu ke hala kori na koise. Aro ekjon to etu manu ke hala korise. Apni tai ke hala kori na koise, sabi, apni ki Isor ke apni bhoi nokore? Sabi, moikhan to moikhan laga pap laga ki galti korise, etu laga pai ase, etu moikhan te thik ase. Hoile bi Jisu eku bi kora nai to. Na, etu ekjon manu to etu koise. Aro ite 23 ki koi ase? Luke chapter 23 verse 43. Aro tai tai ke koise, hosa para ami apni ke koi ase, aji apni ami logote sorgo laga, sorgo heaven te thakibo koi ase, paradise te na. Hallelujah. Kile Jisu tu koi ase koile, utu time te bi duijon manu, biya manu thakise, chor manu, dakat kora, mane ekdom manu ke mara dia laga, chor kora laga, manu khan ke jabardasti kora laga. Hoile bi ekjon manu khan to, ekjon to Jisu ke sorom khelaise. Ekjon to koise, etu apni Luke chapter 23 verse 42 te apni paise koile pai jabo na. Mane koise, "He Prabhu, jetia apni apna laga rajya jabo na, ami ke yaad koribi." Hallelujah. Sabi, etu la ki ase koile, aji laga time te bi, sabi, sob manu aji laga time te bi church ahi ase de. Na, kunba to aji Sunday ase koina church jabo lage. Na, kunba to aji Easter Sunday ase koina church jabo lage. Kunba to aji Good Friday ase koina church jabo lage. Na, dunia te besi manu khan ase. Hallelujah. Hoile bi, moikhan kuntu niyom bahai ahe to, hallelujah. Hoile bi moikhan to ekdom mon ahibo lage, mon phirabo lage. Sabi, etu time te ekjon logote to takhan to time thaka nai ki baptisma lobole. Hoile bi takhan logote time besi kom thakise. Hoile bi ekjon para ki koise, "He Prabhu, jetia apna rajyat apni jabo, ami ke yaad koribi." Kile, utu time te tai confession korise to. Tai mon phiraise. Hallelujah. Tai to mon phiraise ki, "Prabhu, jetia apna laga ghor apni jabo na, ami ke yaad koribi," sabi. To inika time sabi, Prabhu, apni khan sob janise, ine Prabhu Jisu time te cross te ase, tai ke gojal mari dise, tai ke theng te, tai ke kata la lagai dise. To utu time te bi Prabhu Jisu ki kori ase? Tai manu khan ke maaf di ase to. Na? Aro Jisu, aro etu manu jetia koise, sabi tai papi manu ase, tai janise. Isor tu Masih ase, Isor tu udhar karna Isor ase. Etu manu janise to. Tai koise to, etu manu hala korise, apni kile ena koi ase, apni ki Isor ke bhoi nai? Na, moikhan ki galti korise, moikhan tu etu laga saja pai ase, etu laga punishment pai ase. Etu tu moikhan te right ase, thik ase. Hoile tai to eku gali kora nai to. Hoile tai koise, "Prabhu, apuni jetia apuna rajya jai ase, ami ke yad koribi." Jisu koise, "Aji para apuni ami logot thakibo paradise," koi ase. Sorgo laga manu khan laga jaga te apuni thakibo koi ase. Hallelujah. Same aji apuni aru aji ami dunia te thaka time te bi moikhan pura mon pura change hobo lage. Hallelujah. Just khali manu jai ase koile moi jabo, enia para nohoi. Hoile bi hosa para apuni aru ami laga jiban change hoise mane na, etu besi sabo lage. Bahar para moikhan kina ase etu important nohoi. Hoile moikhan laga mon para completely moikhan badli hobo lage. Amen. Hallelujah. Apuni aru ami dunia te thaka time te hi, mane time thaka time te hi ase de life tu. Aru time etu apuni etu dunia ami chari jai jabo, tate eku life nai. Etu dunia thaka time te moikhan change hobo lage. Jisu ke moikhan laga Prabhu banai dibo lage. Amen. Aru taike janibo lage, taike receive kuribo lage. Aru Jisu etu dunia te ki nimite ahise, kile morise, tu pura jani loi lobo lage. Hallelujah. Na? First tu moikhan sai loise, second saise na. Jenika Prabhu Jisu thaka time te taila osor te etu manu tu eneke koise, same bi moikhan bi enika thaka time te bi moikhan dunia te life thaka time te moikhan ki kuribo lage? Repent kuri lobo lage, mon phirabo lage. Etu time tu bar bar nahe na. Hallelujah. Sob manu buji ase na? Yes. Ekbar hallelujah kobo neki? Hallelujah. Hallelujah. Etia moikhan second sabo de. Third la sabo de. John chapter 19:36 de. Sob manu etia bi buji ase na? Yes. Hallelujah. Sob manu khushi ase na? Yes. Amen. John chapter third number sabo de. John chapter 19:36 sabo de. Etu nimite Jisu jetia tai laga ama ke dikhise aru tai laga kinar te etu chela ke dikhise, jun ke tai morom kore, tai tai laga ama ke koise, "Maiki, apuni laga chokra ke sabi." Aru 27 te, etu piche te tai etu chela ke koise, "Apuni laga ama ke sabi." Aru etu homoi pora etu chela tai ke tai laga nijor ghor te loi jaise na. Etu para moikhan ki lesson hikibole pare? Sabi, jetia Prabhu Jisu tai cross te tai thakise, utu time te tai toh bishi dukh pai na thakise toh, hoile bi tai tai laga promise ke, tai laga jemidari ke tai pahora nai toh. Kile jani ase etu dunia te tai la bi hoi, Mary toh hosa tai la ama nohoi toh, hoile bi tai dunia laga ama was Mary. Tai laga ama thakise Mary toh, aro John bi, jun tai laga chela khan ke, jun tai laga ama khan ke tai bishi morom kuri thakise. Toh cross te thaka time te bi tai ki koi ase? Etu Mary koise, mane, tai la ama koise, jun ke tai bishi morom kore, "Hey maiki, sabi, etu apuna chokra ase." Aru jun chela khan koise, "Apuni sabi, etu apuna ama ase," na. Kile koile, jetia Jisu Krista cross te thaka time te bi, tai tai laga ekta ekta word khan tu, ekta ekta prophecy, na, juntu bhavishyavani, juntu Old Testament para etu koi na ase, Jisu nimite, tai pahora nai toh. Hoile bi ekta ekta tai remind kuri ase. Sabi, tai cross te tai mori ase, hoile bi tai tai laga jemidari tai pahora nai toh. Hallelujah, etu bhal para apuni sabi de. Tai enika dukh pa time te bi, kile Mary toh, kile tai toh bishi mon dukh ase toh. Tai la chokra, tai cross te jai ase. Tai nimite kiman bi dukh ase, kiman bi mon bikha time ase. Hoile bi, enika time te bi, Prabhu Jisu tai laga jemidari ke tai nibhai ase toh cross thaka time te, na? Aru utu time para etu chela toh Mary ke loi jaise tai la ghor te sabi. Kile Jisu toh jai ase, jai ase, hoile bi tai na jaha lagte etu jemidari toh dia ase. Chela, etu tai la disciple khan ke koi ase, "Sabi de, etu apuna ama ase." Aru Mary ke koi ase, "Sabi, apuna laga etu chokra ase." Mane, tai pehchan kuri ase. Jisu toh jai ase, hoile bi tai chela khan ke aru tai laga Mary ama ke mati na, tai khan ke aru rista banai dia ase, na? Amen. Etu ki ase koile, moikhan bi dunia thaka time te bi, moikhan enika dikdar thaka time te bi, moikhan la poribar ke pahoribo nalage, moikhan la ama baba ke pahoribo nalage. Moikhan enika time te bi moikhan ek dusra ke moikhan madad kuri thakibo lage. Ek dusra laga dukh tu moikhan, dukh te moikhan tu sukh anibo lage. Hallelujah. Jina Prabhu Jisu tai dukh te ase, ekdam bishi dukh pai na ase, ekdam kandi ase, mon bikhai ase. Hoile bi enika time te bi tai tai laga jemidari tu tai pura kuri ase tai cross thaka time te. Aji bi apuni aru aji ami dunia thaka time te bi etu responsibility tu pahoribo nalage. Moikhan dunia thaka time te kitiaba dukh abo, dukh aha time te moikhan pura pura pahori jai. Hoile bi moikhan ena hobo nalage. Dunia thaka time te bi jinika Prabhu Jisu korise, sabi, tai kiman dangor kam korise, bhabi sabi. Cross te mori ase koile moikhan tu ulta manu khan ke moikhan gali kuribo. Aru hoile bi sabi, Isor tu ki kuri ase? Tai bhal kuri ase, sabi na. Aji apuni aru jodi aji ami ase koile, jodi manu apuni jodi ami ekta thapar marise, moi apuni ke duita thapar dibo. Hoi nai? Etu Prabhu Jisu ena kora nai to. Hallelujah. Apuni etu la symbol tu apuni Isaiah chapter 53 laga apuni sai lobi. Kile, Jisu laga bare te sob clear para kuri ase. Jisu ke marise, ete kata laga goja lagaise, hath te bi goja marise. Na, hoile bi tai laga mukh khola nai. Jinika Bible koi ase, jinika sheep khan ke, bera khan ke, ta khan ke bandi diye, ta khan eku bi mukh na khole na. Same Prabhu Jisu, jitia ta khan mara time te, ta khan sheep khan to eku mukh na khole to. Hoi ki nai? Ta khan rasi bandi thakibo. Same thing, Prabhu Jisu bi tai laga mukh eku bi khola nai sabi. Tai ke manu iman marise, sorom khilaise, thu philaise, hoile bi Jisu to mukh para eku ulta jawab dia nai. Hallelujah. Hallelujah. Jinika Jisu cross thaka time te kuri ase, aji apni aru aji ami bi etu dunia te thaka time te bi ek dusra ke mohan enika hi mohan morom kuri thakibo lage. Ek dusra laga galti khan ke bi mohan pahoribo lage. Ek dusra ke dukh time te mohan apni aru ami nasale kun sabo? To Isor to etu dunia te apni aru ami ke etu dunia te rakhi na ase. To apni aru ami laga responsibility ase, mohan laga family ke support kuribole, mohan laga manu khan ke mohan madad kuribole. Hallelujah. Jinika Jisu Krista cross thaka time te tai laga promise ke pahora nai, tai laga jimidar ke pahora nai. Aji same thing, aji apni aru aji ami bi etu kuribo lage. Hallelujah. Hallelujah. Third point jaise de, etia mohan four ahibo de. Hallelujah. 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 So, manu etia khushi ase na? Yes. Khushi ase manu hallelujah kobo neki? Hallelujah. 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 Etia, sorry, aru number 4 te mohan sabo de. Matthew chapter 27 verse 46 te na. Matthew chapter 27 verse 46 te. Etu ki koi ase? Tai koise, aru 3 baji nisna te Jisu besi jor para hala kori kena kandise. Na, ki koi ase? Eli, Eli, lama sabachthani? Matlab, ami laga Isor, apni kile ami ke charise? Jitia Jisu Krista cross te thakise, tai koa ase na. Mane etu Aramaic etu bhasha ase, tate Jisu chala tu. Hallelujah. Mane tai number 4 te moi ahi ase de. Matthew chapter 27:46 te. Aru 3 baji nisna te, mane 3 baji time thaka time te Jisu para besi jor para hala kurina koa ase, Eli, Eli, lama sabachthani? Matlab, he ami laga Isor, apni kile ami ke charise? Hallelujah. Etu tate mohan besi bhal para mohan ete sabo de. Sabi, utu time te kile Baba Isor para sabi, age te mohan Baba he, moi laga Baba Isor, moi laga Pita Parmeswar. Hoile etu te kile Isor koa ase? Kile koile, etia to tai pura sansar laga pap to na, aji laga time te pura dunia laga pap to, etia bi 3 baji laga time te ase de. Aru utu time te pura hawa ahi kena pura aru andhar hoi jaise. Aru utu time te pura sun bi jai kena pura andhar hoi ase. Pura sabi samne 6 hoise mane kena andhar hoise. Eku na dikhe na, 3 baji thaka time te bi pura andhar hoi ase utu time te. Aru utu time te Jisu para jor para hala kori kena tai etu koa ase, he ami laga Isor, apni ami ke kile charise? Abi Jisu ite kile etu koa ase koile, kile koile, mohan Isor tu holy ase to, tai pavitra ase, tai pap ke sabo na pare. Kile Prabhu Jisu pura dunia laga, pura jati laga, pura bhasha laga, tai pura pap tu tai loi loise to tai to. Aru tai laga to, tai pura pap loi ja nimite sabi, utu time te Isor bi tai ke chari dise. Hoi, Isor tu tai lo thakise, hoile Isor tu pap lo tu tai, pap lo tu thakibo na pare to Isor tu. To jita tai pura sansar laga, sabi, apna laga ghar bi, apna laga chinta, apna laga bemari, ki bi etu dunia te bemari ase, sob bemar tu tai loi loise tai lo pare. Aru tai laga, tai pap tu tai lua piche time te, Isor tu tai ke chari dise. Hallelujah. Kile tai ke, tumi tai ke pura chara nai koa nai, hoile tai laga gao para tai ke chari dise. Kile tai dunia laga pap tu tai laga gao te tai loi loise to. Aru etu karne tai Isor tai ke chari dise. Hallelujah. Hallelujah. Kile koile, Jisu para apni aru ami khan laga juntu cross te aji apni aru aji ami etu muribole ase, dukh pabole ase, saja pabole ase, na, mohan hell te mohan jabole ase. Sabi, utu sob Jisu tu apni aru ami karne tai ete tai loi loise. Etu karne, he moi laga Baba, he moi laga Isor, apni ami ke kile chari dise? Hallelujah, hallelujah. Etu ki ase? Hallelujah, apni ene bhabona kori sabi. Ki koi ase? Kile apni ami ke charise? Sabi, kile koile, apni ete koa nisna, Prabhu Jisu to pura sansar laga pap to, na, pura, mane, bhabona koribo na para laga, ginti koribo na para laga, mohan laga ghar bi, mohan laga chinta, mohan laga boss, mohan laga ki bi dunia te bemari ase, mohan laga dukh tu, mohan laga kost tu, mohan laga pida, sob tai loi loise tai cross te. To Isor para tai ke chari dise. Hallelujah. Hallelujah. Kile kun karne? Apni karne aru ami karne. Aru utu time te Tai la baba bi tai ke chari di ase. Aru kun manu bi sabi tai la osor thaka nai sabi. Tai ekal thakise. Kun karne? Apni karne aru ami karne. Tai toh etu dukh toh tai pai thakise. Hallelujah. Na, same etu dunia sabi, Prabhu Jisu etu dunia te thaka time te na, tai Old Testament laga ki bi prophecy ase, tai ekta ekta tai yad kuri ase tai toh. Sabi, tai bahar nai toh sabi. Ekta ekta tai yad kuri ase cross te. Aru ekta ekta tai toh etu loi ase. Kile tai ki Old Testament te tai nimite ki bhavishyavani kuri na ase, kile tai pura kuri wala ase. Etu karne cross te tai ekta ekta tai word khan kuri na tai pura kuri ase. Apni aru ami karne tai toh. Hallelujah. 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 Ma number 5 te moikhan sabo de. Number 5 te moikhan sabo. So manu etia khushi ase na? Yes. Hallelujah. Etia sabi, mane Jisu koise na, ami ke pias lagise. Hallelujah. Mane sabo de Bible te. Aru se, hoile moi piche apni ke koi dibo na. Etu piche te jani ase, sob kam khan hoise, scripture ke pura kuribole nimite hoise, ami pias lagise. 5 number to, moi Bible to piche apni koi dibo, ele 5 number te Jisu koa to ami ke pias lagise. Hallelujah. Hallelujah. Kile tai ke pias lagise? Apni bhabana kuri sabi. Kile Prabhu Jisu cross te thaka time te tai ke enika tai ke marise, tai ke enika tai ke marise, aru tai laga gao pura, pura khun to pura jai jaise tai ke. Sabi, tai ke pura tarwar loi kina, pura ki ki gojal para, konda para Jisu ke pura marise, utu time te. Aru sabi, apni aru ami sabi olop kam kurile sabi moikhan ke pias lagi jai, hoi ki nai? Hoile Prabhu Jisu sabi na, tai to enika mar khaise, mar khai kina sabi tai pura kamjor hoi jaise. Tai laga gao para pura khun to tai jai ase. Na, 39 na kiman sabi tai laga gao te tai ke enika marise. Hallelujah. Aru tai ke pias lagise tai ke, jetia tai ke pias lagise, manu khan tai ke tita pani khilaise. Vinegar pani, etu Bible te vinegar koa ase. Tai ke tita pani khila ase. Hallelujah. Aru etu tu koi ase koile, etia koa nisna, Psalm 69:21 te. Na, jetia ami ke pias lagise, tai khan ami ke tita pani khilai dise. Sabi, ekta ekta version pura hua ase to. Na, symbol to. Juntu Jisu para juntu tai ahibole thaka time te koi ase. Sabi Bible te ekta ekta to tai Jisu ke yad kuri ase. Hallelujah. Ekta ekta Jisu to pura kuri ase. Kile koile, Jisu tu pura sansar laga pap tu, aru Prabhu Jisu pura dunia laga pap tu, hallelujah, tai laga upor te tai pura loi loise, hallelujah, tai laga upor te tai pura loi loise, aru tai laga gao tu time te, tai laga gao tu utu time te kamjor hoi jaise, hallelujah, utu time te tai laga gao tu bishi dukh pai ase, aru utu time te Jisu para koa ase, ami ke pias lagise, manu khan tai ke bhal pani khilabo jaga te tai ke tita pani khilai dise sabi. Apni sabi, aji apni aru aji ami sabi, pias lagise koile, dukan kunba jaile manu la pani magile, apni aru moi nisna biya pani napai to, manu bhal pani moikhan ke diye na, thanda pani moikhan ke diye, moikhan ke bhal pani diye. Hoile bi Prabhu Jisu laga life tu moikhan dikhibo pare. Tai cross te thaka time te bi, tai ke iman biya para sabi tai ke treat kuri thakise tai ke. Tai ke biya para iman tai ke sorom khilai thakise. Tai ke pani pilabo lage, hoile tai ke tita pani khilaise. Hallelujah. Etu Psalm 69:21 te etu pura hua ase. Hallelujah. Etu ki ase koile, moikhan laga jibon te bi, Prabhu Jisu tai laga ekta bi promise tai pahora nai. Hallelujah. Tai cross te tai apni karne aru ami karne tai ki kori dise. Gorom etia light nai, apni khan ke gorom lagibo pare. Hoile bi, moikhan Isor laga cross ke na, tai aji apni aru aji ami ki kori dise. Etu moikhan olop bhabana kuri sabo na. Etu olop loi sabo. Kile aji laga din tu Jisu para apni aru ami laga pap tu tai loi jai ase. Etu iman easy nohoi. Etu iman to, iman halka lobo napare. Hallelujah. Hoile bi etu to besi gehra ase. Etu besi deep ase etu. Hallelujah. Pura sansar laga pap tu tai loi jai ase. Hallelujah. Moi number 6 te sabo neki? Number 6 te John chapter 19:30 te koi na ase. Jisu jitia etu tita pani paise, tai koise, "Etu khatam hoise." Means it is finished. Hallelujah. Ekdom Bible ki ase, etu te ekta koi na jabo na. Etu third number, 6 number ase. Jisu cross te thaka time te tai koise. John 19:30 te na. Jisu aru ekbar poribo de. Jisu jitia etu tita pani paise, tai koise, "Etu khatam hoise." Mane, etu khatam hoise, etu finish. Mane, etu laga matlab ki ase? Etu laga kam ki ase? Kuntu kam tu Baba para tai ke kuribole disile. Na, etu kam tu Jisu tu etu kam te kuribole ahisile. Hoilebi, aru juntu kam tu ekta ekta Old Testament te etu bhavishyavani, etu prophecy tu kori na thakise Jisu nimite. To Jisu koi ase, "It is finished," mane khatam hoise, 6 number te. Juntu kam tu tai aji laga din te, juntu kam tu tai Old Testament te tai pura Jisu laga bare te koi na ase. Ekjon ahibo, moikhan la pap ke uthabo, tai cross te moribo, aru tai moikhan ke besi dukh uthabo, aru tai ke enika maribo, aru tai laga mukh tai eku nokobo. Hoile etu te 6 number te, "It is finished." Mane, koise, mane Isor ke koa, mane, apuni juntu kam apuni ami ke disile, ami etu pura kori dise. Sabi, apuni laga pap khan ke loise, apuni laga garib ke loise, chinta ke loise, kile koile, sabi, etu age te moi ekbar rukibo. Tetia Adam, tetia Isor para in the beginning te moikhan sabole pare, Genesis chapter 1, 2, 3 te na, Isor para jetia sob kuch banaise, aru tai Adam aru Eve ke banaise. Apuni sob gos laga apuni fruit khabole pare, hoile bi biya aru bhal la nokhabi. Jun din apuni khabo, apuni mori jabo. Apuni Genesis chapter 2 te bi koi na ase, 3 te bi pai jabo to. Hoile bi tai khan to Satan laga chal te tai khan to giri jaise. Hoile bi Isor para Genesis chapter saise koile, sob adhikar to apuni Adam opor te disile to, Adam Eve opor te. Hoile bi tai khan 3 te tai khan to pap te giri jaise to, tai khan to Isor laga kotha namani kina Satan laga chal te tai khan girise. Hoile tai khan ki hoise? Utu time para tai khan to pap te giri jaise. Juntu adhikar to manu la opor te thakise, to adhikar to Satan para loi loise. Genesis chapter apuni saise koile. Aru utu time para pap, pap, pap hoi kina jai jaise. Hallelujah. Hallelujah. Aru utu time para etu adhikar tu Satan para loi loise. Juntu juntu Adam aru Eve tu pap korise, juntu adhikar tu etu dunia thaka time te Jisu para, Isor para apuni aru ami ke disile, etu adhikar tu Adam aru Eve tu pap kora karne etu adhikar tu tai loi loise. Aru utu time para manu tu gulam hoi jaise. Kun la? Satan laga gulam hoi jaise. Na, pap te gulam hoi jaise, garib te gulam hoi jaise, aru biya kam te koribole gulam hoi jaise. Hallelujah. Apuni buji ase na? To, utu adhikar tu Satan para manu la upor te chalabole lagise. Juntu aru Prabhu Jisu to etu dunia te aha laga reason ki ase? Etu laga matlab ki ase? Kile koile, juntu adhikar tu Satan para manu jat para loi loise, wapas apuni aru ami ke dibole. Apuni aru ami ke juntu adhikar tu moikhan pabo lage sob pore, Satan para loi loise. Etu adhikar ke tai aru wapas apuni aru ami ke dibo nimite Jisu to cross te jaise. Aru etu karne Jisu koise, "It is finished." Ami pura koi dise. Sabi, tai etu kam tu pura koi dia karne etu adhikar same aji apuni aru aji ami pai kena ase to. Hallelujah. Juntu garib la saja ami la upor thakise, juntu pap la saja ami la thakise, juntu chinta laga, bemar laga ami la upor thakise. Hoile bi Jisu tu etu pura loi loise. Aru cross te thaka time te bi tai ekta ekta yad kuri ase. Bhavishyavani ke yad kuri ase. Mane etu miss hoise mane. Hoile bi enika dukh paile bi tai tai laga bhavishyavani ke tai pahora nai to. Old Testament te ki bi Jisu nimite koi kena ase, ekta ekta tai cross thaka time te tai yad kuri ase. Tai pura khatam kuri ase. Mane, sabi, moi ke, ami ke kunba manu kiba ekta kam dise hoile, moi adha para nokoribo to. Hoile pura kora pichete kobo to, "Oh, sir, etu kam tu pura hoise na." Jinika Baba Isor para etu kam tu Jisu ke disile, tai etu kam tu tai pura complete kuri dise. Etu karne koi ase, "It is finished." John chapter 19, 30 koi ase. Mane etu kam tu pura hoi jaise. Mane Jisu pura sansar laga pap tu tai loi loise. Aru tai juntu tai kam kuri ase, ekta ekta kam tu tai pura kuri loise. Tai etu pichete tai koi ase, "It is finished." Mane khatam hoise. Hallelujah. Hallelujah. Ekta moikhan last te moikhan sabo de. Luke chapter 23 verse 46 te. Last vachan ahi ase, moikhan sabo. Luke chapter 23 verse 46 te ki koina ase? Aru Jisu besi jor para hala kori kena kandise, koise, "Parameswar Baba, apuni laga hath te ami laga atma di ase." Aru etu koi kena tai atma chari dise. Sabi, tai besi jor para kandi kena, hala kori kena, "Hey Baba Isor, ami laga atma tu apuna hath te di di ase." Etu laga matlab ki ase koile, juntu kam Prabhu Jisu tai pura complete korise, moikhan dikhise number 6 te, tai "It is finished," pura kori dise. Aru tai laga atma tu apuna hath te di ase, means ami laga balidan ke, ami laga sacrifice ke apuni receive koribi na. Aru juntu ami manu laga, manu jati nimite ami takhan nimite life tu di dise na. Ami laga atma tu kile Jisu koi ase, ami laga life tu kun ami chini no pare. Ami laga life tu ami para kun khatam kori na pare. Ami khushi para diye, khushi para lohe. Prabhu Jisu, itu kila koi ase hoile, ami laga atma tu apni ke dia ase. Means ami laga balidan ke, ami laga sacrifice kori ke, jun manu nimite ami korise, itu receive koribi. Hallelujah. Itu karone Jisu cross thaka time te bi, tai itu koi ase. Ami laga balidan ke apni receive koribi. Itu ke loi lobi, itu ke loi lobi. Kile apni juntu kam ami koribo disile, ami pura kori dise etia to. Aru apni, ami laga jibon di kena, ami laga khun para, ami laga manu khan ke kini loise. Ami laga manu khan ke pap para chuta kori dise, hell para bachai dise, gari para bachai dise, bemar para bachai dise, Satan tu bandi thaka tu bachai dise. Sabi, Jisu tu cross thaka time te, tai last tai bachan koi ase, Baba, ami laga jibon tu apna dise. Tai koi kena tai laga atma tu khali dise. Means, tai laga balidan tu apni receive kori lobi, swikar kori lobi, mane receive kori lobi. Kile apni ami nimite ki bi jimedar dise, ami itu pura khatam kori dise. Tai itu koi kena Jisu tu tai laga jibon tu tai Isor ke di dise to, dikhibo pare na. To itu ase aji laga ma Good Friday laga message tu na. Aji laga din te Jisu para cross thaka time te apni karne aru moi karne tai ki korise, itu ase. Hallelujah. So manu asis paise na? Amen. Khatam hoi ase, lagi ase. Hallelujah. Itu ase ki mohan aru itu ki ase koile, juntu kam tu Jisu para, Baba para tai ke ki kam dise, tai pura korise. Aji moi, aji apni ke aru aji ami ke kobo ase. Itu dunia thaka time te Isor para apni ke ki ki apni matise na, itu pura noho tak na, ene nojabi. Hallelujah. Amen. Isor ke kobi, Prabhu Jisu, jine apni mohan la pap karne apni pura kam khatam kori dise. Itu dunia thaka tak ami apni ke ki koribo lage? Kile apni moke itu dunia pathai ase? Moi ki koribo lage? Itu dunia te thaka tu ki matlab ase? Ki reason ase? Itu Isor ke hudi kena mohan itu dunia thaka tak Isor ke hodai apni aru ami laga personal life te mohan Isor ke pray koribo lage. Na, dunia thaka tak ami laga jibon para Isor apna laga naam tu mahima hobole dibi. Aru ami laga jibon para apna laga kam tu pura hobole dibi. Hallelujah. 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 Sob manu etu khushi ase na? Etu ase ki, aro aji laga message tu aji imane rakhibo, jodi kiba